State asida haukiba nong manini asida nong churaktaba amadi barrage singi get hangdoktuna ising thadokpadagi turel singi imai hantharabasu Imphal East ki mafam kayadi haujiksu ising thumjinduna leiri Imphal East ki oina haujiksu Porompat Kongpal Khetrigau Uchekon Khunauna chingba mafam sing ising thumjili Tampak fauduna cheliba Imphal turel Iril turel amadi Kongba turel gi imai hanthakibadagi hanagum ka hena ising thumjinbadi oidre marasida ising chithafam leitabana maram oraga yum kayasu thumjin badanadana lawfam kayasu ipak saduna leiri Imphal turel Iril turel amadi Kongba turel gi imai hantharakpaga loinana turel sing asigi mafam kayada sizana kraba plastic bottle amadi fatahauti sing pai paiduna leiri Amaromda ising thumjin khibana maram oraga numit kharani mai piba lepluraba Imphal East ki Kongbada leiriba 132 by 33 kV substation ngarangdagi mafam kharada mai piba hokrai adubu mapung fana mai pidri hariba power substation asigi oinasu main gate dagi horaga mai piriba complex sa ising tung sinduna leiri